Hayi a na swi vona swilo swo totela xikwenu mara hayi ka ovacado ovacado i savage a a swilo swa nandziha sweswi ovacado hayi hayi ovacado ya nandziha u kuma na xinkwa a ovacado number one number one aha wena rhama nga weli ka ovacado ovacado ri na ti-percent bot wa ta ti-percent bot ri na ti-percent ka hina ku na rhama ku na rhama u ri ta ovacado ka hayi manyana ha na ku hlonipha ovacado loyi a nga endla ovacado haya ya dzoga ya mahlweni hi cema xipisi hina na ti-russian yi manyana ka ovacado ka yi manyana ka ovacado.